الله أكبر، الله أكبر. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ХӀара дийцар дийцинарг Ӏарбо махкахь цхьана школехь хьехархо болх бина волу цхьа стаг ву. Шена хӀара хьал дагах кхетта хиларе терра, цхьана Ӏелимчу стаге дийцина цо хӀара. Ткъа хӀара Ӏелам стаг ву-кх вайга массаьрга а кхунах пайда эца а лууш, вай чӀагӀделлачеран дегнашка кӀадда а лууш хӀара хьехам вайна беш. ТӀаккха ладугӀур ду вай, АллахӀ Дала пайде дойла вайна тахана хезар долу дешнаш а, цу дешнашах пайда эцчарах дойла вай. يقول: ذات يوم حضرت إلى المدرسة مبكرا في الساعة 6 قبل طابور الصباح. Цхьана дийнахьа 6 даьллачу Ӏуьйранна хьавеара ша, бах цо, школе, дешар дӀа а доладалале дика хьалха. كان يوما شديد البرودة، فوجئت بمنظر لن أنساه. دخلت المدرسة فرأيت في زاوية من ساحتها طفلين صغيرين. Дика шийла де а дара, бах цо, амма ша хьакхаьччу хенахь шена гина долу суртаха чӀогӀа цецвелира ша, бах, цкъа а дицлур доцучу кепара. Школа кертахьа цхьана углехь дӀа а тойжина Ӏаш жима ши бер гира шена. نظرت من بعيد فإذا بهما يلبسان ثيابا بيضاء والبرد شديد، وإذا بي ألمح فيصل أحد طلابي في الرابع ابتدائي. Генара хьаьжча а гуш вара и шиъ, оцу шийлачу дийнахь кӀай бӀаьстенна хӀумаш а йоьхна Ӏаш вара и шиъ. Царах цхьаъ вевзира суна, сан мутаӀелим Файсал вара и, йиълагӀчу классехь доьшуш волу. يحتضن أخاه الأصغر صالح الطالب في الصف الأول الابتدائي، وقد كانا يرتعشان من قسوة البرد وشدته. منظر لا يمكن أن أصفه، وشعور لا يمكن أن أترجمه. دمعت عيناي من هذا المنظر المؤثر. Цунна цхьаьна цуьнан жимох волуш Салахь вара, первый классехь доьшуш волу. Дукха шелвелла ши пекъар цу шелонах эгош вара и шиъ. Аттачу хьолехь дицлур долуш сурт а дацара и, дог кӀаддош сурт а дара иза. БӀаьргара хиш охьадоладелира суна. ناديته: فيصل، ما الذي جاء بكما في هذا الوقت؟ ولماذا لم تلبسا لباسا يقيكما من البرد؟ أمسكت بالصغيرين فأخذتهما معي إلى غرفة المكتبة، أدخلتهما وخلعت الجاكيت الذي ألبسه وألبسته الصغير. Сихонца мохь тоьхна, хьан тӀекхайкхира ас цаьршинга. Юха хаьтта волавелира со: «Файсал, хьан валийна шу шиъ кхуза оккху хенахь? Йовха хӀумаш хӀунда ца йоьхна аша шайшинна тӀе?» Жоп ца делира цо. ТӀаккха сайца чу вигира ас и шиъ, сайна тӀе а йоьхна йолу куртка охьа а яьккхина, жимачу Салахьина тӀе тесира ас и. أعدت على فيصل السؤال: ما الذي جاء بك إلى المدرسة في هذا الوقت المبكر؟ ومن الذي أحضركما؟ Юха а изза хаттар делира ас Файсале: «Хьан валийна шу шиъ кхуза кху шийлачу дийнахь, масийтта сахьт хьалха?» قال ببراءته: لا أدري، السائق هو الذي أحضرنا. قلت: ووالدك؟ قال: والدي مسافر إلى الرياض، والسائق هو الذي يحضرنا حتى بوجود أبي. Шена-м ца хаьа, аьлла, жоп делира Файсало, шофёро валийна-кх шаьш шиъ аьлла. ТӀаккха хьан да мичахь ву аьлла хаьттира ас цуьнга юха. Шен да Рияд олучу гӀала вахана, иза цӀахь хилча а тхойшиъ кхуза хьавалош верг даима шофёр ву аьлла, жоп делира цо. قلت: وأمك؟ أمك يا فيصل، كيف أخرجتكما بهذه الملابس الصيفية في هذا الوقت؟ لم يجب فيصل، وكأنني طعنته بسكين. ثم التفت الصغير صالح إلي وهو يقول: أمي يا أستاذ، أمي في بيت جدتي. ТӀаккха хьан нана, Файсал, иза мича хьоьжуш яра, шу шиъ хӀара бӀаьстенна духар а доьхна кху шийлачу дийнахь араволуш хенахь? Жоп ца делира Файсало. Айса цунна чов йиний кхийтира со, цо дегабаам биний кхийтира со. ТӀаккха жимох волчо Салахьс мохь тоьхна элира соьга: «Тхан нана шен ден цӀахь ю-кх», аьлла. قلت: في بيت جدتك، ولماذا تركتكم؟ ومنذ متى؟ ثم التفت إلى فيصل وقلت له: هل صحيح ما يقول صالح؟ Маца дуьйна ю шен ден цӀахь? Шу шиъ вита а витина, хӀунда яхана и хьошалгӀа аьлла хаьттира ас Файсале, бакъ дуй Салахьс бохург? قال: نعم يا أستاذ، منذ زمن أمي عند أهلها، أبي قد طلقها وضربها وراحت وتركتنا. ثم بدأ يبكي. هدأتهما وأنا أشعر بمرارة المعاناة. ХӀаъ, бакъ ду аьлла, жоп делира Файсало. Тхан дас етта а йиттина, йитина ю иза. ТӀаккха тхо а дитина, дӀаяхана дика зама ю и шен ден цӀахь йолу. И аьлла, велха волавелира Файсали, цуьнан ваши. Цаьршингахь болу балах кхийтира со. وخشيت أن يفقدا الثقة في أمهما أو أبيهما، فقلت له: ولكن والدتك تحبكما، أليس كذلك؟ قال فيصل: إيه، وأنا أيضا أحبها وأحبها. وأحبها، لكن أبي وزوجته لا يشعرون بنا. ثم بدأ يبكي بكاء مرا. Жимма и шиъ меттавалаван дагахь элира ас цаьршинга: «Амма шун нанна а, шун дена а шу шиъ дукха везаш ши кӀант ма ву, вац тӀаккха?» — аьлла. ТӀаккха Файсало юх-юха олуш элира: «Делахь, шена а ма еза шен нана, шена а ма еза и, шена а ма еза и, амма шен дений, шен дестечунний шайшинца бала а бац», — и аьлла, ахӀи деш, велха волавелира иза. قلت له: ما بهما؟ لا ترى أمك يا فيصل؟ قال: لا، لا والله، أنا منذ زمن لم أرها، أنا يا أستاذ مشتاق لها جدا. ТӀаккха хӀун до цаьршимма, Файсал? Хьан нана гайта а ца гойту цара хьуна? — аьлла хаьттира ас цуьнга. Делан дуьхьа ца гойту-кх, ваша, дукха зама ма ю шена шен нана газа, чӀогӀа са а ма гатделла шен цунна бохуш, кхидӀа а воьлхуш вара иза. قلت: ألا يسمح لك والدك بالذهاب لها وزيارتها؟ قال: منذ زمن، والله منذ أن تزوج لم يسمح لنا. Файсал, хьан дас хьошалгӀа ваха а ца вахийта хьо хьан нана йолчу, аьлла хаьттира ас цуьнга. Делан дуьхьа ца вахийта-кх. Дукха зама ю со вахаза а, сан нана суна газа а, сан дас зуда ялийначу дуьйна дахь кхин сан нана бӀаьрга гина а ма яц суна, аьлла жоп делира цо. قلت له: يا فيصل، زوجة أبيك مثل أمك وهي تحبكم. فقاطعني، قال: لا والله، لا يا أستاذ، لا يوجد مثل أمي، هذه تضربنا. ТӀаккха хьан десте а ма ю хьан нана санна, Файсал, цунна а дукха везаш хир ма ву хьо, и со аьлла валлий, со юккъера воккхуш, мохь туьйхира Файсалс. ВаллахӀи, яц-кх. АллахӀа ша чӀагӀо ма йо хьуна, яц суна иза, тхо бӀаьрга хьада дезаш яц иза, тхуна етта а етта цо. قلت له: ومن يتابعكما في الدراسة؟ قال: لا أحد. قلت: ومن يجهز ملابسكما وطعامكما؟ قال: الخادمة، وبعض الأيام أنا أجهز ملابسي وملابس أخي صالح. ТӀаккха шуьшинна дешаран тергало еш мила ву аьлла хаьттира ас. Цхьа а вац-кх, аьлла жоп делира Файсало. ТӀаккха шуьшинна яа хӀума а, тӀеюха хӀума а хьан кечйо шуьшиъ кхуза вогӀуш, аьлла хаьттира ас. Чуьра белхалочо кечйо, наггахь ас айса а кечйо сайн хӀумаший, сайн ваша Салахьан хӀумаший, аьлла жоп делира цо. فوالله، يقول المعلم، بدأت عيناي بالدموع فلم أعد أحتمل. حاولت رفع معنوياته فقلت: أنت يا فيصل رجل ويعتمد عليك. فبدأ يبكي وهو يردد: لا أدري، لا أدري يا أستاذ، أمي حية أم ميتة. ТӀаккха АллахӀа чӀагӀо еш дуьйцу цу хьехархочо. БӀаьргах хиш Ӏа эхдоладелира шена, ша хӀуъу дарх кхин сеца ца велира шега ша. ТӀаккха сайн ма-хуьллу церан настроени хьалаяккха гӀиртира со: «Файсал, хьо къонах ма ву, хьоьх доьзна а ма ду дуккха а хӀумаш», — бохуш. Ас и аьлча а, воьлхучара ца соцура и. Шена шен нана дийна ю я елла ю ма ца хаьа, ваша, бохуш воьлхура иза. فقلت: يا الله، يا الله، ما ذنب الصغيرين؟ ما ذنبهما؟ أي قلب يحمل هذا الأب حتى يكون ضحية خلاف أسري وطلاق وفراق؟ ТӀаккха сайн даг чохь айса сайга элира ас: «Я АллахӀ, кху шина пекъарийн хӀун бехк бу те? ХӀара шиъ хӀунда хьийзош ву те сел чӀогӀа? ХӀун дог дала те оцу ден кийрахь бераш шайн ненах къастийна волчу? Шаьш шиъ къаьстина хилча, шайшинна юккъехь цхьа дов иккхина хилча, бераш хӀунда хьийзадо те сел къиза?» وأين الرحمة؟ وأين الضمير؟ أين الدين؟ بل أين الإنسانية؟ أسئلة وأسئلة ظلت حائرة في ذهني. Къинхетам мичахь бу, дин мичахь ду, кхин хӀумма а ца хилча, адамалла хила ца дезара? Цу хаттаршна жоьпаш ца карош, халчахь вара ша бохуш дуьйцу кху хьехархочо. جمعت المعلومات عنهما وعن أسرة أمهما، وعرفت أنها تسكن في الرياض. ТӀаккха цу гӀуллакхана тӀаьхьавелира со, церан нана а, цунна гергара нах а лахволавелира со. Рияд олучу гӀалахь уьш Ӏаш буй тӀаьхьакхиира со. سألت المرشد الطلابي بالمدرسة عن والد فيصل، فقال: كتبنا له مرارا وتكرارا، ولكن للأسف لم نجد تجاوبا. حاولت الاتصال بوالده فلم أفلح، فهو كثير الأسفار والترحال. Тхайн школин директоре хаьттира ас, церан да мичахь карор вара те сайна аьлла. Дуккхаза а шаьш а гӀиртина, яз а йина шаьш цуьнга, бала дӀа бац цунна, даиман мукъа воцуш ву и аьлла жоп делира директоро. Цул тӀаьхьа со а хьаьжира со цуьнца зӀене вала. ГӀуллакх ца хилира сан, и даиман некъаца волуш. بعد جهد حصلت على هاتف أمه، فأخبرت فيصل بذلك، ففوجئت به يقوم ويقبل علي مسرعا ويقبض على يدي اليمنى. Кхин а цхьа жимма цу гӀуллакхана тӀаьхьа а ваьлла, церан ненан номер а караера суна, Файсале кхаъ баьккхира ас. ТӀаккха цецваьккхира цо со. Дукха сихонца суна тӀе а хьаьдда, обанаш йохуш, сан аьтту куьйга тӀекхийзалуш вара иза. ويقبض على يدي اليمنى ويقبلها وهو يقول: تكفى، تكفى يا أستاذ، أنا مشتاق لرؤية أمي، لكن لا تخبر أبي أرجوك، لا تخبره فيضربنا. Сан аьтту куьйга тӀе а кхийзалуш, цунна обанаш йохуш, велхавала велира иза. Сихо яйтахьара ахь вайга тӀаккха, хьехархо, сихо яйтахьара ахь вайга, ваша, ма чӀогӀа сагатделла сан сайн нанна, ма чӀогӀа сагатделла сан цунна. Амма а тхан дега хӀума ма хьахадахьара ахь, еттар ю-кх цо тхуна, бохуш, воьлхуш вара иза. فقلت له: ستكلمها بإذن الله، بشرط أن تعدني أن تجتهد في دروسك. قال: إن شاء الله، لكن دعني أسمع صوت أمي، دعني أسمع صوت أمي. ТӀаккха ас элира цуьнга: «Са ма гатде ахь, са ма гатде ахь, ас вист хуьлуьйтур ву хьуна хьо цуьнга, амма айхьа дика доьшур ду алий дош лол ахь-м суна». Дала мукъалахь, доьшур ду хьуна ша, доьшур ду хьуна ша, хьехархо, дика доьшур ду хьуна ша, амма оцу сан ненан аз хазийтахьара ахь суна, оцу сан ненан аз хазийтахьара ахь суна, бохуш, дехарш деш вара иза. اتصلت في الساعة 10، يقول المدرس، اتصلت في الساعة 10 صباحا، فردت امرأة كبيرة السن. قلت لها: أم فيصل موجودة؟ قالت: ومن يريدها؟ قلت: هذه مدرسة فيصل وأنا معلمه. ТӀаккха боху цу хьехархочо, Ӏуьйранна 10 долуш герга дӀатуьйхира ша цаьрга телефон. Цхьана йоккхачу стага хьалаийцира иза. Файсалан нана чохь юй аьлла хаьттира ша, мила ву и хоьттуш аьлла хаьттира цу йоккхачу стаго. Файсал лелаш волу школера етташ ву ша, ша цунна хьехархо а ву-кх аьлла жоп делира ас. قالت: أنا جدته يا ولدي، ماذا عن فيصل وصالح؟ ما أخبارهم؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله على من كان سبب في هذا الحرمان. حسبي الله على من حرمها منه. Вай, ша церан ненан нана ю-кх тӀаккха, тӀаккха муха ву и шиъ? Муха Ӏаш ву и шиъ? АллахӀе дӀавелла-кх оха и шиъ шен ненах къастийнарг. АллахӀе дӀавелла-кх оха тхо окху хьоле хӀоттийнарг, баха йолаелира и зуда. هدأتها قليلا فعرفت منها بعض قصة معاناة ابنتها أم فيصل. جاءت أم فيصل المسكينة مسرعة وهي تتلفظ أنفاسها. حدثتني وهي تبكي. Жимма цуьнан дог кӀадда а дина, и дийца йолаелча, тӀаьхьакхиира ша, баха хьехархочо, Файсалий, Салахьий нанас ловш хилла болу бала. Цул тӀаьхьа сихъелла хьахьаьдира, баха, и пекъар, Файсалан нана. Халла са а доьӀуш, елха а йоьлхуш, къамел дан йолаелира и соьца. قالت: أستاذ، كيف هم؟ طمئني، بشرك الله بالجنة. قلت: اطمئني. قالت ولم تكمل. قالت ولم تكمل، فلم أعد أسمع إلا بكاءها ونشيجها وأنينها. Муха ву и шиъ бохуш, хетта йолаелира и. Са паргӀатдаккхахьа шен, Дала ялсаманица кхаъ боккхийла хьуна, муха ву и шиъ, хаьттира цо шега. ПаргӀат хила мегар ду хьуна, элира ас. Дукха дика Ӏаш ву хьуна и шиъ. Кхин а цхьаъ хатта гӀерташ яра и, амма къамел ца далора цуьнга. Елхар доцург, даккхий синош дахар доцург, хӀумма а ца хезара суна цуьнгара. قالت وهي تحاول كتم العبرات: أستاذ، طلبتك فقط، أريد أن أسمعهم، أين هم؟ والله منذ 5 أشهر ما سمعت أصواتهم. Хала а, атта а ша-ша меттаяла а хьаьжна, цул тӀаьхьа элира цо: «Цхьа дехар ду-кх шен хьоьга, хазийтахьара ахь шена и шиъ, мичахь ву и шиъ? Ша АллахӀаца чӀагӀо ма йо хьуна, пхи бутт хан ма ю шена церан азнаш хазаза». فقلت لنفسي: يا الله، أين الرحمة؟ أين حق الأم؟ أي قلب يحمل هذا الأب؟ Эццахь айса сайга элира ас: «Я АллахӀ, я АллахӀ, мича бахана те цу нехан къинхетам? Ненан бакъонаш мича хьо те цара тӀаккха? ХӀун дог ду те цу стеган кийрахь?» قلت: أبشري، ستكلمينهم وباستمرار، لكن أرجو أن تساعديني في محاولة الرفع من حزنهم. إنهم بجانبي وستسمعين أصواتهم. Цул тӀаьхьа элира ас цуьнга: «Кхаъ бу хьуна, ас хьуна ма-товв къамел дойтур ду хьуна цаьршинца, амма хӀуъу дан я гӀо дан хьажахь шена цаьршинна жимма а самукъадаккха», — аьлла. «Суна юххехь ву хьуна и шиъ, ас хӀинца хозуьйту хьуна цаьршинна азнаш». فأسرع فيصل وقد علم أني أحدث أمه، أسرع إلي فخطف السماعة من يدي وقال: أمي. فتحول الحديث إلى بكاء. Ас и олушехь сихонца хьахьаьдира Файсал. Кхийтира и, кхийтира и, ас къамел деш ерг шен нана юй. Дукха сихонца суна тӀе а хьаьдда, катоьхна сан керара телефон хьа а яьккхина, «Мама!» аьлла мохь туьйхира цо. Цул тӀаьхьа ша долу цаьршинна къамел делхар тӀедаьллера-кх. فيصل يبكي وأمه تبكي وأنا أبكي. تركته يفرغ ألما ملأ فؤاده وشوقا سكن قلبه. Файсал воьлхуш вара, цуьнан нана а йоьлхуш яра, со а воьлхуш вара. ХӀинццалц шайн хилла болу дагахь бала ма-хаъа уьш паргӀат бовлалц битира ас. ثم جاء دور صالح ومكالمته. ولم يصغ لمنطقها، ماذا يفيد إذا؟ ثم جاء دور صالح ومكالمته. الطفل الصغير. فكان حديثها معه قصة أخرى، ولم أسمع من صالح إلا البكاء والأنين، ولم أسمع من صالح إلا البكاء والأنين. Цул тӀаьхьа Салахьан очередь тӀекхечира къамел дан. Жимма бер ду и. Цаьршинна къамел муха дара аьлча, Салахьигара суна хезаш велхарий, узарш дарий бен кхин цхьа а хӀума а дацара-кх. بل كان بكاء وصراخا من الطرفين. ثم أخذت السماعة منهما وكأنني أقطع طرفا من جسمي. Шиъ дара-кх и шиъ доьлхуш, шиъ дара-кх и шиъ даккхий синош дохуш. Цул тӀаьхьа хьаийцира ас цаьршингара телефон. Айса хьайоккхуш ерг сайн дегӀа тӀера цхьа меже йолуш санна тарделлера-кх суна айса цаьргара и хьаоьцуш. فقالت لي يا أستاذ، فقالت لي يا أستاذ، سأدعو لك ليلا ونهارا، لكن أرجوك لا تحرمني من فيصل وأخيه، ولا تخبر بذلك والدهما، استوصي بهما خيرا. ТӀаккха элира соьга церан нанас: «ХӀай хьехархо, хӀай хьехархо, хӀай сан ваша, ша АллахӀаца чӀагӀо ма йо хьуна, ша дийнахь-бусахь доьӀанаш дийр ма ду хьуна, ша оцу шина кӀантах ма яккхахьара ахь, наггахь ма дистхилийтахьара ахь тхо, церан дега хьаха а ма дахьара ахь иза, дикачу агӀор цаьршинга хьош а хилахьара хьо». واتقوا يوما، واتقوا يوما، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Кхерийша, кхерийша шаьш АллахӀан дуьхьал даха дезаш долчу дийнах. ثم توفى كل نفس، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀоранна а цо лелийначуьнга хьаьжжина бекхам бу-кх хир болуш, харцо цхьанне а йийр йолуш а яц-кх. وأقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب